Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi sa, amăng thun đăo A. Hră hiăp Ơi Adai mă mơ̆ng črăn 10, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ 10. Laih anŭn Khua dŏ pơdŏ dơ̆ng 70 pô pơkŏn hăng pơđar gơñu nao tơdua hlâo kơ gơñu truh pơ djŏp plơi pla ala ƀôn Ñu či nao. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Bruă juă hơpuă lu lin, ƀing mă bruă ƀiă đôč. Hơnŭn gih rơkâo bĕ Pô Khua bruă juă hơpuă, pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă juă hơpuă Ñu. Nao bĕ gih, anai Kâo pơđar gih kar ƀing ană triu pơ tŏng krah ƀing asâo tan. Anăm djă ba ôh prăk kơdŭng, anŭng añăm klĭt juă, anăm bơni kơ hlơi hlơi rŏk jơlan. Mŭt amăng sang hlơi, laĭ bĕ hlâo: Rơnŭk rơnua kơ sang anai. Tơdah ƀơi anŭn hmâo ană bă rơnŭk rơnua, tơlơi rơnŭk rơnua gih amra dŏ ƀơi pô anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh, gơ̆ amra glaĭ pơ gih. Dŏ bĕ amăng sang anŭn hăng mơñum ƀơ̆ng hơgĕt gơñu brơi. Yua kơ pô mă bruă găl anŏ ñu ƀơ̆ng. Anăm hyu mơ̆ng sang anai truh pơ sang anŭn, mŭt amăng plơi pla pơpă arăng čơkă gih. Ƀơ̆ng bĕ hơgĕt arăng pơƀuh brơi. Pơsuaih bĕ kơ ƀing pô duăm ruă amăng plơi pla. Laĭ bĕ kơ gơñu: Dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih hăng ƀing gih. Mŭt amăng plơi pơpă arăng ƀu čơkă gih ôh, tơbiă bĕ pơ anih juăt jưh hăng laĭ. Bơni kơ Ama Adai, sĭt ta phrâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp Adai Luka ñu mơ̆ laĭ kơ ƀing ta. Bruă juă hơpuă lu lin samơ̆ ƀing mă bruă ƀiă đôč, či laĭ kơ ƀing ta, čang kơ ƀing ta hyu pơhmư̆ tơlơi klă hiam, čang kơ ƀing ta ngă gơ̆ng kơ Ama Adai, tui anŭn mơ̆n bruă ƀing ta. Plă lĕ ta gưt kơ Ama Adai sĭt ta bruă anŭn bruă yôm yơh, ta pơhmư̆ tơlơi klă bruă hiam kơ ƀing ka ƀu thâo đaŏ amăng tơlơi hiam klă ôh. Samơ̆ ƀing ta čang kơ gir kơtir, ta ngă gơ̆ng, ngă tui hiăp Khua Adai. Anŭn anai či laĭ kơ ƀing ta, rĭm čô ƀing ta čang kơ ta thâo ngă gơ̆ng. Mơ̆ng ta ngă gơ̆ng anŭn amăng pran jua ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Ta dua dơ̆ng anŭn ñu laĭ kơ ƀing ta: Mŭt bĕ pơ sang anŭn, hăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ sang anŭn. Plă ñu tŭ čơkă ƀing ta, hăng ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua ñu dŏ tŏm pô sang anŭn. Plă lĕ pô sang anŭn ñu ƀu hmâo ôh tơlơi tŭ čơkă ƀing ta ôh. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn amra glaĭ pơ rĭm čô ƀing ta mơ̆n, tui anŭn mơ̆n hăng ƀing ta, ta čang kơ ta ngă gơ̆ng kơ ƀing Ama Adai, hrup tơlơi klă bruă hiam anŭn. Čang kơ ƀing ta hmâo tui pran jua đaŏ gưt. Bơni rơkâo amĭ hăng ama gum djru laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing rĭm čô ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt, thâo ngă gơ̆ng kơ ƀing pô ka ƀu thâo tơlơi đaŏ, hăng djŏp mơta bruă hiam anŭn. Bơni kơ Ama Adai, tơm anŭn kâo.